Mek ɔpreshɔn All People's Congress Party, we na Adekale Ali Suma. Mista Suma, yu wɛlkɔm to TDN Africa Media. You are welcome, Mr. Moderator, and good morning, ladies and gentlemen. Ɛnisay we una fɛn unasɛf. Once more again, mi na Adekale Ali Suma, the Regional Publicity Secretary, Southern Region, for the mighty, indomitable All People's Congress Party. Oke, tɛl mi about the current activities of the APC. Thank you very much, Mr. Moderator. By now, the APC is ever ready, ever determined fɔ kɔntɛst di June 24, 2023 multi-tier elections. Bɔt wi gɛt sɔm certain processes dɛn we wi gɛt fɔ undergo through the Electoral Commission of the Republic of Sierra Leone. By God in pawa, tumara, ɔl di kandidet dɛn we de go fɔ di MP symbol na Bo District go go tumara na di Electoral Commission of Sierra Leone dɛn ɔfis na Sebure Sewa Road fɔ go du di nɔmineshɔn. Ɛn yɛstade, di All People's Congress Party du di nɔmineshɔn na Pujehun District, we na bin May 7, we fɔl ɔn Sɔnde, 2023, we bin vɛri, vɛri hostile, i bin vɛri barbaric, as wi sɔpɔta dɛn go na Pujehun District fɔ go du di nɔmineshɔn. Di nɔmineshɔn dɔn arawnd dɛn 4 o'clock, 16 hours GMT, we wi sɔpɔta dɛn de tray fɔ ritɔn om naw, dɛn atak dɛn by SLPP thugs, hooligans, gangsters, we dɛn intimidate dɛn, repress dɛn, we dɛn bin sustain so many injuries. Di ɔda kɔmred we na di APC, dɛn trowe asid pan am, di ɔda kɔmred, dɛn wap stik pan am, di ɔda wan dɛn, dɛn gɛt a gruesome road accident. As a de tɛl yu, dɛn ɔl hospitalized na di Pujehun District Hospital we dɛn de tek medication. Ɛn dis na democracy we na the power of the people, by the people, and for the people. Wi dɔn go tru a lot. 11 years brutal and deadly rebel war. Wi se wi want democracy. Ɛn democracy fɔ bi a democracy by the ballot and not a democracy by the bullet. So we in the All People's Congress Party condemn all sort of violence, all sort of barbarism, all sort of thuggery, all sort of hooliganism. Di men tin we wi want na di Republic of Sierra Leone na democratic freedom, freedom of association, freedom of conscience, freedom of speech, fɔ lɛ wi go ebul participate in the democratic process free and fair, with no iota of doubt, without intimidation, repression, suppression, incarceration or brutality, bikɔs wi biliv se democracy na by the ballot and not by the bullet. Mista Suma, rez allegation se na di ruling party na de atak una. Una bin gɛt ɛnitin we de sho se na